twórczości moja. Mój wielki skarbie, w Tobie ostoja i świadomość moja. Twa twórcza siła to moja wartość, boska istoto miła, już czuję Twoją otwartość. Teraz tylko działanie do głosu dopuścić mogę, wytrwałość i współpracę rozpoczynam z Bogiem. Porządek boski już tu panuje, inwencje twórcze już mocno czuję. Jestem z nimi stale w zgodzie i ruszam ku mojej boskiej przygodzie. Inspiracje przychodzą już do mnie, dobry jest każdy moment. Korzystam z tego przytomnie, oczyszczam już ten mój diament. Pielęgnuję ten skarb we mnie jak największą serca miłość. Już rozwijam talent boski na swą radość i obfitość. Skrzydła są gotowe do lotu. Ich trzepot oznajmia mą siłę. Boskość bierze je w objęcia. Są to bardzo piękne chwile. Z mą boskością w równym tempie wyruszam w niebiańskie szlaki. Daję się jej prowadzić za rękę. Widzę już swojej przyszłości oznaki. Jest piękna, radosna i boska, jak krzew w złote kwiaty obfity. Rozwija się cudnie otwarta na najwyższej jakości profity. A lekkość i łatwość, jak mgiełka, otacza ją światłem swym hojnie. Bezpieczna jest taka ostoja, już ramiona wyciąga do mnie, już się witamy serdecznie, jak para kochanków stęsknionych. Łzy wzruszenia i szczęścia to początek tych chwil upragnionych. Ale koniec już z płaczem i łzami, to jest chwila nowa, radosna. Przyszłość z wiosną zawitała, totalną wiarę i ufność mi dała.